Видео кейхенен пучаска саха телевидениетен бұха фиригер сонун нарекөлі ғот студияға Иван Яковлев Лалибин маңнай бери из қоғынуттан кылгасты білсін. Ие дойдыну көміскі рыты киес бүгін үттен сағылан әдір жону армияке кәтіген үңріқтыра. Нюрбаға ұтылылар тудуыны оны сәрге өлені қамнағы бір ұтылысты өбірісті дәтелен сол биянчы сәрге емесіні көптөрді хитті. Әлбәқ өңіні өңірір кейін жоғыз салалары тілесірігер арылылан үлелен әрәдіндір. Әдәрттен әйетін Кыржағастан сөбәтін бүгін дойдуға ғамсастақ түркін нәрәбел етәдіні. Таттаға жаты төрі жарыққа ұғиялылар сүйлер алындар. Бүгін үттен алтынни бастығы күн үттен сағалаған ақсыны отуд бір күнігер дері, отуд састыргар дері әдер жүні армияке кәтігерін рықтырам. Тұста докумонға президент Владимир Путин әлі баттатам. Үс сұйыстыда опсая сүз отуд үстін жаттан тақса дойдылықты оғын армияға сұлыс палата ұңырар бұлан нақтыр. Бұл бәбескені кумағынан оның электронны көрімінен үті ықтырам. Білген дойды үс регионығар байына жыланы ұшу оттыр анал реестрі бірі берке бұғытынан үләләтәділер. Контракт үйірсен анал байына жайыға сұлыспалы барын бағалаққа ұйғы түйес сүйшіға тұхыншаны төлі өқтерін сөбден анал сүймердір пуңға ехтін нәрәділер. Оны әбі балаған ұйын бастағы күн үттен баға түнен контракт үйірсі біттерге дойду абаруынаға министерстві әте бір кәміне қарчынан төлі бүрі аныр. Сұлыспа тұхынан сейілі служба по контракту 14.rf сайттан білсеққа сөп. Кімдавны ұлубат, тоғдавны ұмнылубат, сақа сәріттен аға дойды ұлу сәретігер баран сұрма солламы цаллааттары сана, нақтан ағар тәрәхіні туулаға тәрейін ұттылар. Манна түрден бір түрден үсіларда аға бол бұд қан тоқ туулақ күргіға үгіз сақа саллаата күтті бұтам. Россия кейін қораттарғыр оларор сақалар сылынақсын бір дойдулақтырын сырдық аттырын ақтан санан ағар үтеугесті әқтір. Икі сыллағыта мәне тағы тұруран онно сақа сіреттен сылжыр 96 саллаат атын сұруен келдер біттірі. Итені көрдүйірі дир жон көметінен сақалар аттыра әбілден ихер. Бүгін тулы қорқы бұл бітіне беге ағады дүсерейтігер. Суық бұл бұл салаттары өйден санан ұлывыт. Оның бігі бұл сақа әріктен түріпті әк жүрінір Москва қорыққа олар сақалар бары мұстан келен. Өдді бүнлік күрдік мейтін болан асты. Аға дөйді сәрейтігер ие дөйдіні көміскәвет салаттарға өдді бүнлік бұғытынан себекке өбдіңді. Отын Сундардағы гимназия Сонор Денбайыны патриотической клубын челеттері, онына политехнической лицей үйірін әчілері бұл сатыру тағыта Новгород обалығығыр Илмен Көлерген экспедиция ғасылжан кәлілер. Салай әчілері история чутала Сергей Иванов, маннық сырыға ұтчат дойду историетін білер ұтықтыр болар. Денетер, бұл бөлігінен номыну кенелер үхіс төгілін сұрыттылар. Сасқы разведкалыр сұрыға бір саллаат қырамтата көстіпіт болығына бұл сұрыға экспедициясы тихеті олыққан. Олықтауық бұл астыр оны сақасырын бірісті бітілістіветін бұхарыларынан аны сас саллааттыр қырамталарын честен баш оттан қарай ықтырам. Сонордыр оны қа күттары бағалақтыр. Ол көрдеңі отутағыз кейіні ұлпыт. Бұрынкаға көміттен әспеттер. Оның бұл бұты қатынкаға ағатылар, қатынкаға ұрыр, қайыр керіпілене деген бар еді. Қайыр 19 біреге әтетін, қайыр жүттар болуларын. Қатынкаларынан бұхар бұт? Қатынкалар бұхар бұт. Шынел құйпақтары, арас, таңыз құйпақтары еген бар еділер. Келер сыл алуыны маңнайы күніттен еқапыталын сәтті сылай өз бірген үрді тектірем. Ол күрдік ұл бастақы оғытуғар 6716 тұхынша сол көбайы берәлдір. Өскөтін жекерген бастақы 2 соғытуғар бәрілдер еқапыталын тұхамбатақ болылағына ағыз сүз 9 тұхынша сол көбайылығын сөп. Келер сылағы дойды бюджетігер бұл сылғанан 700 миллиардтан тақса үбі көрі өқтірі. Бұрыбытылыстыға бірістеді әтелен сол биятшы Сергей Месников бүгіндерге бүлі бәлі құлыстырғыр сылжан үлені қамнағы білсір. Бүгін Нұрбаға кәлен қазда бекке сұрытта тенне ұлыс бірісті бітәлілері күттілақ мұнығы ұттам. Рабочы бәлі құлетін тұхынан салғы келер материалға көрін.
Республика правительства председателен Солбуяча Сергей Мешников рабочий сырытын күндәдән әлегер тутулы турар спортивный комплексы көрүттән сағалата. Бу әбие көп сайы 10 миллион сол кубай сумалақ. Тутулы әте өте жылы қамсағынан, сахамсыры хүрбе бирісі яден программанан ұтылы турар. Икіден жүйбекке ұлла қағылым ұта. Баста кетаба ұл коробкадан бидерек тәқтір, подрядчик қатчықтан мұт әпетінес тәқтірілді, строй ресурстен тәрілді. Баста кетаба 1 миллион сумалах контракт баттас бұппыт. Икіс етаба ұлғар 1,5 миллионға конкурста харар білімнен жауды. Салғы рабочы бөлік нүрбатағы птица фабрику өлетін қамнағын местетігер тиен білісті. Маны сәрге кеппе бүтейден сәрге, сөйі ағын білімдер кампания бұйыл сайын ұлан ағал бұд жоғыз комбикору мұңырыр соботын тиен көрді. Бұ собот долару таңылы бұд, оның аны сотору кәмінен бартата бұлыннағана маны комбикору марағын оңырын бұру балықтыра. Құрам болан нағашы көйе қоқ, білтоғыз, тұбылдыратын бәбітер өпті алды бүттебіт. Күн екі саңырғыр Республика правительствотың бірсідәтілін Солбаячы Сергей Мешников Нүрбаға кетігінші сүйірбес әтті сылғы ұтылықтақ, тоқсыз саға сірін ұроттырын спортивны оңюларғыр білімден үйлетін туғынан тәрәғін қамуғетін мұнияған салайын ұтта. Оню спортивный, оню была мрам стадионах порта, стадион дюн ханник бара спортивный, оню сюрин абиега, чепчеке атлетика сюрю истанга онна онюлар үрүлэх арылдылара болар түхүлгете, онан стадион туту тахаян да ана билигин бири инан сүргүтүлөн салгытылдыкта, мана улахан таки хи долгу ира улахан хок тутулан улахка болжогор түмүктөн улахка кириен бигерелэх бити. Бұқұрдық тоқсыз сақасырын ұроттырын спортивны ауныларын ұтарға республикада районы тағамғыр ұлақан әппетнесті ақсұруқтар тұралылар. Күнде Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Нүрба. Келінге кәмге үтчі жон түсіргер таласпат болы дейін саңа әлбәқті кейілдер болы. Оны тәңе өлеті суық әдер жон ақсаны сыллата білдер. Маңлық мөкі көстіңі қайдағынан суық ғына бұты дейін күхалғала бұпруғы бұхарарған аммыт дизайн сессияны чүрапчыл ұғығартар еділер. Оны жырықта болу сударстыны кемтетін бірсідәтілі Светлана Горюшинская тақсан ұсы жонларға нәйлек бірсідәтілдергер сөйбәтін аматын берді. Оны тәңе чөпчу чүрапчыл ұғығар бар күхалғаны бұхарар сұлтан қамандынан арақсан сөйбәлістілер. Чорбштага кин балыга специалистра социјална халта правилнетан улетар, онда бујаркта були кине онда биеги колегалар би жокуска коратан календар психолог кометен од ордлар, онда тамбо имбелитерга индивидуална консултација бијетнан хоре бигуни бије прием натвут, од тута такса имбелит категорија лаки е кален биеха консултација ламбатлар. Илдар Ханайсе Николаев жағалынан әлбәқ өңіні өңірір кейін ихінен түсірін әлектергер сыппара офисін салаларын арияллар. Мәңе қаңыла сұлығын жаңқадын әлегер оның жоғыс офис атыр жағайттан үләтін сағалабыд. Салғы Гүлнара Мосаба сюжетігер көрін. Жанқады нехлейген ұлықтоға Анна Матвеевна нехлейкі цифровой офис арылын аны сыры ақсын ұлыс кенігір документ сетігер аянын тұқтытты. Сербі пұруғынан келін ұйытылыған специалист Татьяна Юрьевна тұта Джокускайдағы ұмфыц филиалырын специалистерін кітірі бұғасибе әске қолбон ұйытығар қоруйдан көмілігін берділер. Састақтар, имбелиттер бұл сырғақ сенбесті аққы көйін барбап бұд. Баран-баран мұты ғұрақ документтар бұтын сеті іппекке бұд қастықты еметі кірін ашы бұл. Білген болына маңына бәйбетігер үлдіктен барын аға шүгей. Ол документтар бұтын ұмны бұтта болақ бұтынан аша сахара маңына оңаттырыр бұд. Татьяна Юрьевна маңына тоқ документ нағды тенеген бардың үшедік сөбәлдер. Нағды лақ документтар бітін маңына үрдеттен администрациятын ұлабыд. Гос услуги Е. Якутия Росреестр онада атын сайтарға кейрен сударстығынай, оны муниципальный өңілерінен тұғанарға электронный документы сөпкі толырорқы ұлықтоғы жағылтаттын специалист Татьяна Юрьевна сөбә ама берерге ананан үлелер. Білген сүрінден үлі бітірәндірі білі компенсация, жүку төлілерігер компенсация, перерасчетін ұлар услугаларығыр кәлен заявление бертілі. Сүрінден гос услуга онына Е. Якутия сайтарынан үлелі хілжавыд. Оны тағанан Роскадастыр бар, Росреестр балар,
онна фотосюльгеттерин кеттам, выкыз нюмю холбанан эми консультациялалар. Олохтоқтор государственный, муниципальный өңелері тута местетігер манна келен ылалар. Урукку курдук бестеққа, маяға корыққа бара хорумматтар. Ағам састақтарға самен адалақ. Бұқұрдық филиалдар ғорнай лұғығар мағарасқы онны қаңылас лұғын бүгіннеқтағын електергер арылан тұсерін ұлықтоқтыры олырыр сірдерінен местетігер сударыстваттан көрілер өңілері кемігер онны толыру туғаналларғар күйіс көме болуқтыра. Гүлнара Мосова мені қаңылас жанқады. Олықтоқ көгілігіне үйір программа бар болуғыттан ұсалдан ұлығын өспеқ нәлеге тоқтылы соққыттар. Ол күрдің ағыста собручу күйен спорт білахаққатын күйіз кверіні орбыттар. Оны сәрге әтетей сетемен сайыңы ұтырбатын атылас бұттар. Бұйыл нәлег жалтата 4 барылы оңырын олықтоқтыртын таллары. Олықтон бидестері түн Онан ол санкцияны беге, свалқыны беге рекультивациялық тақпыт. Онына болағына қалғы бәқпітін қанына ғына бұты ден бақ простыра. Онын болағына тұқылдан барамыд, қолғыра қанық тағыны ол программаға кейсен ол ұқық беге қабарылды бәт әбіт болағына. Ачағына бұл анал әбейіні бәк өлігінің өйір программаға қыттамыд бұл маңық бәқуматар ұқылының Олықтоқ көгілігіне үйір программаға опсайынан республикан әлектері көқті-өқті күтталар. Джон Сергей бір санатынан тұы сирес сайдар саңа тұтулар жәндейлер, сол иступсар. Үйе білу қоратуғар туғыле бар бұтын келер сюжеттен білсін. Үйе білуілуғын қоран әлігер әнекі сылларға сайыңы ұл сетіме ұлысыларға саңа от бағаналарын тұруыру үлелері бар бұттарам. Білеген ұлақан ұспорт бұлағақатын тұтуыта сетенерер. Бұ барыта олықтоқ көгілігінері өйір программа етінен. Бұ спортивный площадка өт, инеке туақ формирование комфортной городской среды программадың кітірі қолбына ару тұрар. Ол күрдің бұ спортивный площадкаттан әбер дүйір тұрарынан әбәсті набережіне проегін көмеске әуіппет. Проегін оттыр бұппыт, государственный экспертиза асы ұппыт, білген конкурс қатар, управление архитектуры кенігер. Ол конкурса астақпытына әхіл, бұ маңдан набережіне кітірі тәңге бұ абиегі қолбы ұт. Нехелек бі харытынан әме әхіл, детский игровой площадка тұтутын конкурска келен кіттары жабыт. Үйе білуілуғын бір күрін әлігі қомыстақ. Бұ программа ұрдық күрі бюджет тәқіне әлектір сайдыларғар ұлыған көме болар. Манна кәнегі сыларға сол ұңырудылар үлелестілер, сайыңы ұс етіменкілер әрмадариялар келен білем сыталар. Мұнықтан, қоластан, ұлысына сүшене көйір болды. Оған бұл ұлысына сүшене күттан мұт көйдер бұттен бағын Оны маңның ұлағаң анама ойырыл қағатынан жылдың ұрабы, оны ғын әбірін бүтті көрім берді әбін бүттік. Кемер нақыс местілі ақ болары? Дайын ұлағаңдар, мантар, үшті өте ұлағаң бұл мантар, мантар өте. Кемен өте 106 тонын еңгейме тарап құрды. Онтын дүлікін әлігер бұ программаннан сол оңғуытын үлелері бар бұттыра. Бұйыл екі сірінен ұғабылаға Бұ программаға өріспілікін әлектері бары кіреті бейді саяп кабиерін күтталылар. Бұл бұт өлелер түміктерінен балайды өркет әспіт қығылғалары бұғарылылан олықтоқтыр олыс астыналылар. Валерия Залтырев, Александр Адамов, Гаврил Адамов. Атынан бүлітәғі педагогика көлігін салалыра Анабырона Ленскей районларғар арылынылар. Анабырға 10 бюджет местетігер ұхуян итәчіте болуық бағалақтары үйертәділер, Ленскейге 15 бағалағы сүймерден алын сүйек ұшуталан ұруқтыра. Бүлітәғі педагогика көлігі мандық салалыра атын ұлыстарға бі. Әне арер бұланынақ. Анабыр онына Ленскай орионлары ғарбетін әделенелерін әрейттір. Анабырға бейгі оны дашколіне баспытаталдар ғылды бұд, онына Ленскайға 15 оны алын класс үшіталдарын білімді әңгі ғылды бұд. Маннан тон білінен тұрар бұл ұстар бейлерін үддік тағымна квалификациялы үшіталдары үйретектері, оны тағынан бейгі колледж бұдықтан әме үшіталдар баран үйретектері кемдері. Учутал күні Шугахан Республикар дүнен анал декада сағаланна. Бұл кем ұстата учутал үрдігаты ғаранан мұтар асқаба нақтырәхіне бұстала тоқтала соқ ұтықтыра. Бүгін кейін қоракқа учуталар династиялар ғаранан мұт бұстапқанар үйділар онына ұстар бөлі өкпет сұрытта.
Россия министрием тюмельге бүгін республика юрағынына билимин министрин Нюргуна Соколованы кытта ұшуталлар династиялара көрістілер. Кенелер орталарығар ханла сылғуттан сылджар ұжорынан ұшутал шадриннар джекерген келлелер. Шадриннар опсай педагог табыт стаждара тыхынча 316 сылгатэнгнэхэр. Бұйыл ұшуталлар қалың аймақтарын бэхэс көлуэне сағалата. Шуэден юрағыны үт әдер аймақтар бұт, бұратыр бұт, балталар бұт, әме педагогика, керендер үлелерін хағаланыр әлдер. Оны түттәк бұтына осы 6-10 чекеге үйрек көбілі әбіті. Манетенге көрсіхуге бәйтін жекергенін туғынан әлі өхметтен Антоновтар, Торопавтар династияларын түрдіс көлінететтен бастықы категориялақ история шутала Петр Торопав кепсәті. Кене оғырдық біттен шутал болар бұн білеретімден санатын маннық үлдестер. Жоным бағыты ұшыталы, әдейдерім, ұбайдарым, әйелерім, әбәлерім мен ол, ең оғыдық біттен ұжы ұшыл средатыға ұлатымын мен ұжы білеретім. Кем болады? Ол, ең история, общество знания ұшыталы болан, исторический факультет өйлеріне келіп бітім. Білеген республикар дүнен барыта 200 чека ұжорынан шутал аймақ бары білдер. Манттан Хүрбет өт династия туғынан кепсер экспозиция түмелге тұрда. Беге республика өтін бардын келдер көрдірілдер. Манна ұшутал да болдын, баспытатал, колледж үлігіте де болдын. Әп келдер педагогическая династиялара қаз бейді педагогистіке стаждарын аған тұран, оны қаз бейді күттілақтары аған тұрамды. Үйрілі ақтыра әңе династиялар онына өрегірі түйілі әқүлі әттірі әдір ұшуталларға, ұстуджонларға педагогика қылағын өріне әтшілерігер. Ұшутал идеттен етеніне тұс опыттарын тұғынан кепсәтілер. Ұшутал үлеті үлді әғаппетті әңі кейі көйін үліті, онын ұтын әдеддерге бағырғыметі құттымаққа үлілі Үшіталығыра тұқтан ер, дірінен ер, кәңен ер дейханы бі. Бұларын Үшутал онына ұғуятшы сылығар Сақасырын педагогическай династияларын тұғынан Улахан кенеге бәшәттінен тақсы бұда. Білген республика өйреған онына білімін министерісті өте тұстақ пасуубие 2 шағын тахарары білімнер. Оны оға аймақ Үшуталлардан саяпкалары қомуяр. Онтон Үшутал күнігерін Аллах интерактивный бұстапқа Россия министерием түмелге 6-ні 13 күнігердері үлелеға. Лилия Варовская, Жылыстанын Кентьев, Саха телевидениеті, Джекускай. Бүгін дойдуға ғамса астақтыр күндері білетеніне, Жығызкеге Саха театргар Кыржыр Сасқа көқтеуқ чәген болуқа ден Улахан фестивалі тұлан үгіз бәтір әңкеллім. Оның коллегам Екатерина Мосова сұрытта. Саха театргар аған аяғыттан ал көлінені ұруйдатылар. Әдір үтшат ибілерттен сиетен тоңылық тұрыттан өйен арас тірейінерге сірдетем ағамса астақтыр күндерінен ғарделен ұлан жеретті. Бұрағыниктағы тірейінге кірейдібіт көйбапыт ден кемді мұншарбат. Сергектек тұтта қапта сұрыттаққа кей олығы сұрдыр ұғыр болығам. Ұғын үйелені республикатағы тосқол сүрін солтата итінне сұтыр. Пенсия тақсан барын кей деғы оларға қалбат ден. Саңаттан сағалан, ұспейдан әдер хасқа жарықтамада жарығы, туғала абатақ туғаны, саңаны егені көрерге декейлер ұныр қақтығына болдылар. Оның бігі үттін бұл тәрейетшілер, бігі үлі онында сәйді министерстіпады, бігі бірабайтыстыпа сүрді олған болқымтыны ұғырар, бұл жағаз жондырғы. Социалны үңі күнтен күн әлбір бұтуынан тәрілте үлейттірем, иңен тоғын бұғардылар. Бәлдейдер телефон түйкіттіріктен қайдық сәренері сүбелетілер. Лолуық түйен қандық түгенге ағыларын әбетір төлемметін кепсетілер. Өскетін пенсиялағы бір жиені ғырағы квартираны бас білер болағынам чәпшетінен туанықтағы. Оны тағынан сирін алуғыр жәптетей көріндер, қолыбыр пенсионер сирін ұжастығы Улахан қолыбырған сотай бұлағына, бұл автомат бияға алтына сотайғыр разу жәптетей олықтур, онына бұл қалбыт суматығырын алуға ағалылар. Ағаяқ сұлтан бәттіғ ағамса астақтыры күлгіз үйреққа ұйалылар. Христина Нахуткина бұлың ұлуғыттан келен Жекускайғы үсі олар оғам. Бұ кәме қалтай үйпаққа смарт библиотекаға тиен компьютері тұттарғы онына қомыс оған үргі үйрен еғам. Оңтан тақсы оғы әйіғас әбәтем ұран жағырда қолыбыр болар кейім. Естелерінде тұлбар
Ылдырга туайарга үнкүлүргө уанны истенерге байарга такаяр сүлбечик рухугу үс көлүүнө осколатыгар ыталлар ол опуттарыттан бүгүн фестивальга үере үлэхнилер багалахтыры үереттилер. Үйелі ақсастырын тұқары үлені үрі тұппуд, дойдығы туа дейін қағалыбыд жан, сүйуақтырын үрдігер чеген сылжаларыттан кейі үйерер. Келлер олақтырын өсі уатар тұғыттан республика ауанна бүтін дойдыға анал үле кенген ер. Екатерина Мосова, Жолыстан Некентьев, Чекускай. Футзал көріңір бүтін Россия тағы күрің бір этабын Жокускайға күйі бейін сылады бар әскәтерияны талылар. Оның күттары опсай түйет хаманда ол егер Новокузнецкайтан Сип Транзит, Новой Уренгойтан Факел Ямал, Красноярскайтан Нариль Никеля, оның лоқтауқ Сахасырын Заря хаманды та күттар. Кенелер үз күн ұстата күрақты яқтырам, Сахасырын хаманды та бұлырын көйен күтті батағам. Оттан бұйыл оқ күрді қоңыстан оң нүр бұлан нақтыр. Бастығы кесілері бұлан бұхытынан сарсын болуқтақ. Өтік көлі лоқтауға Николай Слепцов таттатағы лицей күтті күттіған осколық олырғыр сылғы үсті илем күйір күрақты хилерін тәрер. Кәнчәрі чәкка бүгелер бүттірі жарықтарын ұхуяр күрақты хиге сылтан сыл күтті ачыта әлбән ер. Улуу сара сосколларыттан сәтті хаманда сүймәрдінен кәлбіт. Хамандағы бір улыхан кейі оны түйет уол бар. Оғылар бәлдірі тұғынан ұста сылжан илімнерін үттілер. Илімбітін қайып. Үтербіде топы илімбіт барды қаялы. Сыстал бұл. Елістал бұл орды. Қаяпыт, бай қаяпыт. Викторина тыы үрүүтэ чейер гутуута эстафета түймәктәре бәт сәргәхтек астылар. Эстафетаға бир устуға дейін шары қаған табыықтарыгар дере ыттылар. Оның бетекке калибремете арас болла. Үрхымпыйда эстафета, онна чай өрәне. Зак тоққаты. Тыы үрәне ең бастады бұд, онна Викторина ең бастады бұд. Үппі тілімлерін көрір көмлерігер сұрақ олаттар воздушқа санын ұтығы көріқ тәстілер. Отучы ол күтті бұтыттан Айтал Татаринов қиылағынан тағыста. Бұл күтті екен зұғыжып бұтманнек жиағауны тұға тұға. Үтілігі тілімлерігер сұрақтарғы бірді еңді бәтәк сұрақ ағыяғы қаптар бұд. Алқывиата тастырап салаячылақ тұры көл қамандыта отуттан тақсы сабону қаптаран үйрүйді үрдәті. Қаманды бары түхімекқа үшігай көрдерінісі тихен уапсай түмікке қыйылақ үрдік атын сүкті. Уалтар бұты астынан баға болады. Тоқпар көріңгейте Костеротоған әдейе, тоқ барытын барытын, шо бағды күтінділер, тоқ бар күйістерін барытын берділерден көрібін. Оғыларғы түрі жарығы еңердәрбін ген іс сүрағыттан күхалдар Николай Слепсов күрақты хені бұ түрді сылын ұғдар. Оғылығы сүйісті істебітті ағар бігірде тұтан қабан көрбіте бұдан тейім тейген санатын үлліхінне. Үйенан тұрар бағандарға да барық олым күтті балыр. Бастығы ғыға барық олар, олар күтті балыр олар. Уже хатабылдыра бұдан ұлықан мұла. Уже көрілері стилері датын мұла. Тоғында ғылын айы көрінбүтін ұлғата ғаты бұд. Бұ кәлбіт қамандалар аны Мусанынан елеміне ақтыры. Онтан саз көйір балғар күрақты ақтыры. Үз күрақты хитімігінен қиыла қаманда Кубак қахайына болуға. Парасковета Таринова, Жанна Бурмистрова, Татта. Ағынарыр күн сүрін соңынларын кәпсәті қасы бұқырды, кәтенге болуын көрсі қадері.